ndege idagwesera kuchikangawa anthu 9 osalakwa anaphedwa. Amene achita zimenezi akutafuna kulamulira Malawi zaka zoposa 30 zitheka kuyambira 1980 kuzafika 1990. Kamuzu anapha opya. Mukamamva kuti Kamuzu anapha anthu zaka zake zochuluka ndi zimenezi 1980 to 1990. Pofika 1992 anthu anatopa, anamukira, kunabwera democracy. Lazarus Chakwera ndi chipani cha Malawi Congress kuyambira 2020 anthu akhala kufa m'dziko muno mosadziwika bwino. Usadzudzule boma akupha. Sadiki Miya anafa bwanji, abereka nyama anafa bwanji, pala anthu ambiri. Ndege tisachita unena inagwa bwanji. Poyamba timanena pano nkhani ya ndege amatisaka. Mele Chilima analankhula pamaso pa president kuti mayankho akusowa. President anabwera yekha ndikunena kuti ngakhale iyeyo ali ndi mafunso kulo kutayo tears. Ndetu kunena kuti ngozi ya chikangawa sipita ulere pa 16 September Chakwera ukuchoka. Then akuyeta support Malawi Congress Party zone kusavicha ufitija ndani sakudziwa nkhanza zimene anachita Malawi Congress Party muno ndani sakudziwa. There is no way ife tingabwerere mbuyo ngakhale pang'ono. Ukanakhala wanzeru ukanapanga resign unanena kuti Amalawi ndikalephera after 2 years ndipanga resign. Mesa unanena weka resign walepheratu. From the start you failed. From the start you killed people. Ungafotokoze COVID-19 inapa Sadiki Miya, ungafotokoze Sadiki Miya basi COVID inangobwera kwa Sadiki Miya. All you guys, all of you simunafe, only Sadiki Miya died of COVID-19. Nduna ziwiri kufa nthawi imodzi. What is that? 2024 munthu amene munasaina naye contract 5 years ndi maine 5 years uyi maiwe mumakangana kuti ayi asay usiye pachatagwirizana izi. All of a sudden ndege kugwa, ndege yagwa anthu 9 ose chipere. Okay, ngati inali ngozi mmachedwa kwa saka chifukwa chani? Ndi chifukwa chani mmachedwa kwa saka? Tell me. So this is the reason you are going out of this country, of this government. Tikuchosa. And moreover, ukazachoka pampando. You are not allowed to be called a former president. You are not allowed. Chakwera, Malawi ndokwiya. I am speaking on behalf of Malawians.